Ага, неғып мені мына жерде ұстап отырсыз? Жіберіңізші мені кетінеге. Жігіттер, жүріңдер тезірек. Бүгін мен сендерді емдеймін. Давай, флеш, жүр тез алдыға, жүр. Жоқ, аға, мен жүре алмаймын. Ренжімеңіз. Мен анда коляскада отырмын ғой. Менің аяғым сынып отыр. Ана кісімен мен жарыстырайын деп тұрсың ба? Иә, бүгін сендерді емдеймін. Жүріңдер тезірек. Осы жолмен түзу барыңдар. Сол кезде сендердің аяқтарың жақсы болып кетеді. Аға, мен сізге сене алмай тұрмын. Қалай менің аяғым емделіп кетеді? Менің аяғым істемей тұр ғой. Мен даже жүре алмаймын ғой мына жерден. Бол, мен ана жерде тұрып санайтын боламын. Сендер екеулерің менің артымнан келіңдер, жарай ма? Аға, мен басқа жаққа барам. Мен мына жерде отырғым келіп тұрған жоқ. Жоқ, бол, флеш. Жүр, мен сенің аяғыңды емдеймін қазір. Сенің аяғыңды емдемесек болмайды. Давай, флеш, мен мында тұрмын. Мына аға бізді мазақ қылып тұр ма? Сонда түсінбедім. Мына екі кісі екеуміз жарыстырайын деп тұр ғой кәдімгідей. Е, мен мына коляскамен жүре алмаймын ғой. Менің аяғым сынып жатыр ғой. Жарайды, жүріп қойшы. Мә, сұға осылай жүреміз. Ал кеттік. О, мен жақсы жүріп жатырмын негізінде. Мә, коляскамен ыңғайсыз екен, бірақ та сонда да жүріп келе жатырмын. Жарайсың, флеш. Енді сенің аяғың жақсы деп тұр қазір. Жігіттер, қайда кеттіңдер? Мені күтпей. Күтіңдер мені. Мен де бара жатырмын міне осылай. Қараңыз, міне мен жүріп бара жатырмын. Мә, саған базар жоқ. Жарайсың. Ана көрдің бе, флеш? Мына қасындағы кісі де келді. Иә, флеш, көрдің бе? Мен де келдім. Мен аяғым түсіп көрейін. Аға, менің аяғым жазылып кетті, көрдіңіз ба? Мә, саған сонда осылай қатты жылдамдықпен жүрсең ғана аяғың жақсы істеп кетеді екен ғой. Сізге көп-көп рахмет. Кетті мен, болды. Жақсы болды ғой. Мә, менің аяғым емделіп кетті. Менің аяғым әлі істемей тұр, аға. Сіз айтып едіңіз ғой, менің аяғымды жазылып кетеді деп. Флеш, сен де түсіп көр, мүмкін сенің аяғың жазылып кеткен шығар. Жоқ, аға, менің аяғым жазылған жоқ әлі. Қараңыз, мен әлі коляскамен жүрмін. Қараңыз, ақырын жүрмін. Мә, саған менің аяғым жазылмайды ма сонда? Менің аяғымды сындырып алғаным қандай жаман болды. Енді не істеймін, аға? Мен жүре беремін ба осылай? Уайымдама, қазір мен саған көмектесем. Білмеймін, өшім, мына жерде отырайыншы. Мә, саған жерде шаршап кеттім. Мына флеш әлі жүр, аяғын емдей алмай. Алдыңғы жолы мен оның аяғын сындырып кеткен болатынмын. Флеш, не істеп жүрсің мына жерде? Аяғың істемей ма не, а? Мә, саған керек болса. Елес, флеш, не істеп жүрсің мына жерде? Менің үстімнен күлуге келдің ба? Иә, дәл солай. Мен сенің үстінен күлуге келдім. Сенің аяғыңды сындырған дұрыс болды бар ғой. Енді сен емделе алмайсың. Мә, саған керек болса. Кеттім мен, емделе алмай жүре бер сол жерде. Мә, саған жақсы болды ғой. Енді маған ешкім кедергі жасай алмайды. Елес, флеш, қазір ұстап алсам мен сені айырамын, түсіндің ба? Менің аяғым істемейтін болса да бәрібір күшім бар менің. Қазір мен сені ұстап аламын. Флеш, қайда баратсың сен? Түсінбедім. Мен сені емдеймін дедім ғой. Аға, мені жаңа Елес, флеш үстімнен бір тепті де кетіп қалды ана жаққа. Мә, саған флеш, уайымдама, мен сенің аяғымды жөндеймін қазір. Сенің аяғыңды қиындату керек, сол кезде ол жазылып кететін болады. Мына аяғыңды емдеп көрейік қазір, жарай ма? Қалай емдейсіз сонда? Түсінбедім. Аға, жоқ, керек емес. Жоқ, сенің үстіңе мыжыру керек міне осылай. Мә, саған керек болса. Аға, не істеп жатсың? Менің аяғым ауырып тұр ғой. Аға, керек емес деймін, аға. Флеш, сенің аяғыңды мыжсаң ғана сен емделеді деймін. Қазір сен маған сен, мен сенің аяғыңды мыжамын қазір міне осылай. Көрдің ба? Қазір мен сенің аяғыңды емдеймін. Аға, сіз не істеп жатырсыз? Менің аяғымды мыждыңыз ғой. Қазір мыжылса сенің аяғың емделеді деймін. Шыда қазір, міне қара. Міне осылай істейміз. Жоқ, керек емес, жоқ. Тоқта деме, аяғыңды емдеймін сенің. Мә, саған керек болса қазір сенің аяғың жазылып кетеді. Шыдай тұр кішкене. Былай жақсылап мыжу керек міне, болды. Аяғым ай. Аяғым ауырып кетті ғой менің қатты. Бірақ мен аяғымды жерге қойып тұрмын ғой кәдімгідей. Мә, саған менің аяғым кішкене болса да істеді. Аға, қараңыз, міне сіздің арқаңызда міне жүретін болдым. Мә, саған базар жоқ. Сіз емдей алады екенсіз ғой шынымен де? Мен сізді өтірік айтып жатырмын десем. Флеш, айттым ғой мен сені емдеп беремін деп. Қазір басқа нәрсемен емдейтін боламын сен. Сен өзіңнің күшіңді толықтай алатын боласың. Шын айтасыз ба ағам? Жақсы болар еді. Ана Елес флештің көзін құртатын бар ғой. Әйтпесе сол ғой менің аяғымды сындырып кеткен. Енді мен жүре алмай отырмын. Бірақ та сіздің арқаңызда міне бірінші рет аяқпен қадам басып тұрмын. Саған жақсы болды. Енді не істеу керек аға? Енді сені мен бір қасиетті жерге апарып емдейтін боламын. Ол қалай емдейді сонда? Жүр менің артымнан көресің. Жүр менің көлігіме отыр. Бүгін мен сенің күшіңді толықтай қайтарып беретін боламын. Уайымдама, аяғың сынған жерін жазылатын болады. Кел қасыма отыр. Иә, аға, қазір күте тұрыңыз, мен бара жатырмын. Мәссаған жақсы болды. Әйтеуір ана коляскамен жүрмейтін болдым. Иә, енді өзің өз күшіңмен жүретін болсаң, давай кеттік енді. Аға, ол қай жерде сонда? Осы ауылда бар. Мен сенің аяғыңды емдеп беремін қазір. Уайымдама, флеш, шыдай тұр. Аға, негізінде сіздің айтқаныңыздың бәрі дұрыс екен. Бағана шынымен де коляскамен жүріп едім. Бірақ та маған көмектескен жоқ. Ана кісіге көмектесті, ана кісінің кәдімгі жүріп кетті ғой. Иә, айттым ғой. Ол кісі көрдің ба? Аяғын қатты қинап жіберді. Сол кезде аяғы жазылып кетті. Сен де өзіңнің аяғыңды аямай қинап жіберсең, сенің күшің ашылатын болады. Өзіңнің аяғың тез емделетін болады. Ал енді флеш, біз келесі жерге барып қазір емдейтін боламыз. Сол жерде толықтай емделесің. Кеттік ал. Ал флеш, міне сенің емдейтін жеріңе де кеп қалдық. Аға, бұл жерде не емдейді? Мен түсінбедім, бұл ауыл ғой. Иә, қазір саған бір сиқырлы сиырды көрсетемін. Сиқырлы сиыр дейсіз ба? Ол өтірік емес пе аға? Жоқ, міне осы жерде сен емдейді. Давай түс тез, көліктен түс, менің артымнан жүр. Қазір саған емдейтін сиырды көрсетемін. Ана жаққа бар. Қай жаққа? Міне мына жаққа тура жүре бер. Ой аға, мені сиыр қалай емдейді? Мен соны түсінбей тұрмын. Сен алмай тұрмын бар ғой. Шынымен де емдей ма әлде өтірік пе? Мә, саған барып көрейік енді. Шынымен рас па өтірік пе? Білмеймін, бар ғой. Мына жаққа кірейін ба? Иә, осы жаққа бар.
Мына сиырлар ем дейма мен сонда қалай менің аяғымды ебейді мына сиырлар мен түсінбей тұрмын бар ғой. Мә, сал көрейік ал не істе керек? Ана сиырдың астына жақында. Қай сиырдың? Иә, осы. Мә, сал жақындадым. Енді бұл сиыр сені сүзу керек. Ә, аға мен түсінбедім бұл не үшін сүзу керек? Мә, саған шын ба не? Иә, сөгөзі емделесің бұның аяғында сиқырлы күші бар. Ойбай аға мынау газ сиыр мені өлтіреді ғой, мынау жаман сиырға ұқсайды ғой. Мә, саған емдейді деп қояды мені мазақтап отырма сонда түсінбедім. Аға қайдасыз? Құтқарыңыз мені, көлігіңіз қайда? Ебан, ой жоқ жоқ, мынау сиыр газ мені өлтіреді бар ғой. Мә, саған мүйізіне дегенде мынау менің газ аяғымды вообще сындырып тойды әрең деген емдеп едім. Ей жоқ, керек емес, керек емес. Мә, қашу керек тезірге, аяғыңды құртасың қазір. Жоқ жоқ, қайда барам? Мә, саған артынан қолап кетті ғой. Аға мені мазақтап тұр ма? Шын менде ағасы қалай емдейді бұл сиыр? Мен соны түсінбей тұрмын ғой. Мен прикол ұстап тұр ма? Қайсы шығып алшы тезірек. Болды болды, сиыр қой қой, кет болды, кет әрі кет. Мен аяғым керек емес саған. Мә, саған. Ө, флеш, түс сол жерден. Мен сені емдейін деп отырмын. Аға, сіз мені қалай емдейсіз? Анау мені кәдімгідей мүйізімен тығып алып тұр аяғыма. Ой, ол сені сүзейін деп жатқан жоқ, ол сенің аяғыңды емдейін деп жатыр. Бол тез астыға түс енді. Ой, аға мен сені алмай тұрмын бар ғой. Сен бол, давай түс. Жарайды, жарайды, ал түсейін. Мәссаған, аға мен сүзіп қоямын, жеп қоямын ба? Ой, болды, қорықпа, жақында асықпай. Ол саған ешқандай жамандық істемейді. Шын айтасыз ба? Мәссаған, бірақ сұта сен алмай тұрмын бар ғой. Жарайды, болды, болды, сиыр, мә, келдім. О, мен тиіскен жоқ қой. Иә, енді ол сенің аяғыңды жаласа ғана емделеді. Сонда мен аяғымды жалап берсем, емделіп кетем ба не? Иә, бұл сиыр айтып тұрмын ғой саған, сиқырлы сиыр деп. Мәссаған, болса жоқ, ал жаласын, ал көрейік. Қайсысы жалап берсін. Мәссаған, менің аяғым жазылып кеткен сияқты ма? Что-то түсінбей тұрмын бар ғой. Ема, аға міне қараңыз, мен ақсаңдамай жүрмін. Ема, мен шынымен де аяғым жазылып кеткен ғой. Базар жоқ, қараңыз, мен кәдімгідей смело басып жүрмін ғой. Ема, мен күшімді қайтарып жатырмын бар ғой. Енді осылай осылай қазір мен күшімді толықтай қайтаратын боламын. Иә, көрдің ба флеш, оне осылай сенің күшіңді қайтаратын боламыз. Давай енді кеттік, біз келесі жерге барып жаттығу жасаймыз. Енді сенің күшіңді оятатын боламыз. Иә, жүріңіз аға, тезірек кеттік, барып мен күшімді оятқым келіп тұр. Бағанағы елес флештен өзімнің кегімді алғым келіп тұр. Жүр жүр, давай кегіңді аласың сосын, давай кеттік жүр. Ал флеш, міне біздің келесі жаттығуымызды осы жерден бастаймыз. Сен мына жерден таудың басына дейін жүгіруің керексің, сөзі сенің күшіңді оятатын боламыз. Ой ағай, мен таудың үстіне қорықпай шыға аламын ғой мен қазір. Давай енді жүгір тезірек. Иә, мен кеттім, ал жүгіре беремін. Мә, саған қазір мен күшімді осылай осылай оятатын боламын. Мә, қандай керемет болды, мына ағайды кездестірген бар ғой. Әйтеуір дегенде аяғымды смело басатын болдым ғой. Базар жоқ, бағанағы мені сындырып кеткен дұшпаным бар емес пе, елес флеш деген. Содан кегімді алатын боламын. Қазір осылай осылай жүгіре берсем, мен күшімді оятатын боламын. Негізінен ағайға рахмет, қатты бар ғой. Мәссаған, таудың үстіне шығып бастың, кішкене қалды, қазір кішкенеден кейін мен өзімнің күшімді оятатын боламын. Ух, әйтеуір деген таудың үстінен шығып келе жатырмын, қазір мен өз күшімді оятатын боламын. Ө, флеш, не істеп жүрсің мына жерде? Ой, сен елес флеш, мына жердесің ба? А, жақсы болды ғой, мен көрдің ба, аяғымды қайтарып алдым. Қазір мен сенің бачын шығарамын. Бер кел бері. Ой, қайда кетіп қалды, түсінбедім. Ой, мынау менің артымнан шығып кеткен ба? Сен мені ешқашан ұста алмайсың, түсіндің ба? Бер кел бері. Мәссаған, қайтадан жоғалып кетті анау. Ой, мына жаққа шығып кетті ғой. Бер кел бері, қазір мен сенің бачын шығарамын. Қазіргі елес флеш, мен сені ұстап алайын. Мәссаған, таудың үстіне шыға алмайтын, мен әлі өз күшімді оятқан жоқпын бар ғой. Қайда қашасың? Мен сені қазір бәрі ұстап аламын. Мынаның үстінде ме? Қайда кетті? Ой, жоғалып кетті ғой тағы да. А, мына жақтан келсің ғой. Бер кел бері. Қазір мен сені ұстап алып өз кегімді алатын боламын. Мәссаған, қайтадан жоқ болып кетті мына, түсінбедім. Мәссаған, өз күшін қолданып жүр бар ғой. Менің уақытымды ұрлап жатыр, мен өз күшімді қайтарғанды қаламайтын сияқты бұл менің дұшпаным. Болды, мен саған қарамаймын, кеттім. Мен қазір таудың үстіне шығып алсам, мен өз күшімді оятатын боламын. Сол кезде мен сені ұстап бачын шығаратын боламын. Давай давай тезірек барамыз. Мәссаған, қазір осының үстіне шығып алсам, мен күшімді оятатын боламын. Мә, жақсы болды, негізінде бір кішкене ғана қалып тұр. Қазір осының үстіне шықсам бітті. Мәссаған, әйтеуір дегенде жүгіріп болдым ғой. Мә, таудың үстіне шығып алдым ғой. Мәссаған, болды міне. Так, ана ағай қайда? Менің ағайым ағай астында сияқты. Қазір мен өз күшімді көрейін, қайтардым ба күшімді, әлде қайтармадым ба? Ал достар, нанғарымда мен күшімді оятып алдым ба? Мәссаған, жақсы болды, мен күшімді толықтай алып алдым. Ема, енді қазір мен смело жүре берсем болады, бәрін қазір көздерін құртатын боламын бар ғой мен дұшпандардың. Ема, қазір алдымен бір бандиттарды айырып келейін, сол кезде өз күшімді мен қазір басқаша қылып өзгертетін боламын. Сол жерде бір костюм бар еді, сол костюмді ұрлау керек болып тұр. Мәссаған, бұрынғы менің костюмді алып кетіп. Мәссаған, бірақ та сонда да өзімнің күшімді қайтарып алғанмын, сен алмай тұрмын бар ғой. Ема, қандай керемет болды, ағайға рахмет, болды, кетті, мен ары қарай жүре берейін. Міне, әйтеуір дегенде бандиттардың жеріне келдім, енді қазір бұлардың бәрін бычын шығарып тастаймын. Мәссаған, керек болса ема, мен күшім кәдімгідей көйіп кетті ғой. Мәссаған, алдын бәрін өртеп тастадым мен сонда. Мә, сен алмай тұрмын бар ғой, бәрін қырып тастадым. Енді барып бара берсем болады, менің костюмім қайда? Жаңа костюм осы жерде еді ғой. Так, үстінен шығып көрейін, үстінде бар ма екен, мына жерде тұр ма екен, қайда болуы мүмкін ол? Так, мына жақтарда жоқ, мына жақтарда ше, мына жақтарда бар ма екен? Так,
Мен көрмей тұрмын бар ғой, қайда болуы мүмкін? Менің костюмім қайда тұрып саған ала жаңа костюмімді? Басқа бандиттер кеместен бұрын тезірек тауып алай, менің костюмім қайда болуы мүмкін? А, міне тұр екенсің ғой. Базар жоқ, қазір мен осы мықты костюмді киіп алам, содан кейін өзімнің күшімді екі есе артатын боламын. Е, мына костюм шынымен де мықты екен, мәссаған. Базар жоқ, тауып алғаным жақсы болды бар ғой. Енді қазір тезірек ішіне кіріп алайын. Ал достар, міне мен жаңа костюмді киіп алдым. Енді қазір ана бағанағы елес флешті тауып алу керек. Сол дұшпан ғой менің күшімнен айырған. Енді мен қазір барып соның көзінде құртуым керек. Мына бандиттердің бәрі соның бандиттер сияқты ғой. Қазір жерден тезірек шығып кетейін. Енді мен өз күшімді қаладан тексеріп көрейін. Осы жерден жүріп мәссаған. Базар жоқ екен шынымен де. Ей, мамин, керемет жүріп бардым. Мына костюм мықты екен ғой. Мен ана машина майыстырып тұрдым ғой мен. Елес флешті тауып алу керек болып тұр. Содан өз кегімді қайтарамын деп айтқан болатынмын. Оны қайдан тапсам болады екен? Мына жерде бар ма? Ей, мынау кім? Түсінбедім. Мына жерде тұрған не? Біреу бар ма не? Мәссаған. Елес флештің өзі келген ба сонда? Елес флеш қайда кетіп қалған? Түсінбедім. А, міне тұр екен ғой. Базар жоқ. Ема, мә, саған керек болса, елес флеш менің күшімді көресің ба? Сен бағана сенген жоқ едің ғой, мен өз күшімді айтатын. Ема, анау да өзім күш көйтіп алған ба? Жарайды, қазір мен сенің көзіңді құртамын, түсіндің ба? Миыңды шайқайтын боламын. Мә, саған базар жоқ, мен бәрін айналдырып тастадым ғой. Елес флеш үшін бәрін қираттым бар ғой. Қайда кетіп қалды? Түсінбедім, мына жаққа шығып кетті ме? Мә, саған тірі қалды ма, әлде қайда кетіп қалды? А, міне жүре екенсің ғой сен, мә, саған керек болса. Мә, сен бағана менің аяғымды сындырған үшін осылай жауап бересің. Мә, базар жоқ, әлі тұрған ғой сонда да. Енші мә, саған керек болса. Көрдің бе мен қандай күшке ие болдым? Мә, сонда да өз күшін қолданып қояды негізінде. Мә, саған айзайға мен ұрамын деп. Мә, е, мана өлді ғой, точно өліп тұр ғой. Елес флештің көзін құрып тастаған сияқты міне. Мә, саған керек болса. Е, ма, достарынан ғана да өртеп тастадым ғой елес флешті. Базар жоқ. Жаңа өліп қалған сияқты, иә? Әлде өлген жоқ па? Иә, міне шынымен де өліп қалдым. Күйіп кетті ғой кәдімгідей. Болды, енді кете берсем болады. Осы жерден тез әрекет қылайын. Мен өз күшімді қайтарып алдым. Енді қаланы құтқара берсем болады ары қарай. Бүгін мен өз күшімді өзіме қайтарып алдым. Өзімнің дұшпанымның көзін құрттым. Енді мен смело қаладан жүре берсем болады. Ал рабыне, бүгінгі видеомыз осы жерден аяқталады. Лайкыңды міндетті түрде басып, арнаға жазылуды ұмытпа. Қызыл подписка кнопкасын басып, міндетті түрде арнаға жазылып кет. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.